Subdivisão ternária. Vimos no sétimo módulo que as subdivisões dos tempos podem ser binárias ou ternárias. Na subdivisão ternária, a primeira parte do tempo é forte e a segunda e a terceira partes são fracas. Dela derivam todos os compassos compostos. Como vimos nos módulos anteriores, ao fazermos a linguagem rítmica, pronunciamos a sílaba tá para todos os tempos. Portanto, todo tempo, cabeça de tempo, usaremos esta sílaba tá. No entanto, ao subdividir os tempos em três partes, a primeira parte falaremos tá, a segunda parte te e a terceira parte ti. Assim, não tome por base a cocheia como figura que representará esse ta, te, ti. Não! Fique como norte, como fonte de raciocínio, a subdivisão do tempo em partes, não importando a figura. Outro sim, a bisubdivisão usará mais um fonema para representar uma semiparte da linguagem rítmica. Ou seja, o tempo dividido em três partes, pronunciaremos o ta-te-ti. Sendo assim, cada uma dessas partes forem divididas em duas, falaremos tafa-tefe-tife, para representar esta bisubdivisão. Instruções para o solfejo das subdivisões ternárias. Primeiro, linguagem rítmica. Cante para as subdivisões as sílabas ta, te, ti. E para as bisubdivisões, as sílabas tafa, tef, tif. Considerando as acentuações métricas, subdivida proporcionalmente o tempo em partes iguais, pronunciando as sílabas em sincronia com o gesto da mão. Segundo, solfejo. Substitua o movimento da mão pelo gesto da marcação dos compassos para o solfejo. Fale o nome das notas e mantenha a sincronia com o gesto da mão. Quealteras são grupos de notas onde se colocam mais ou menos figuras do que normalmente caberiam. As quealteras não obedecem à divisão ou subdivisão normal e são indicadas por um número escrito acima ou abaixo do grupo de figuras que está alterado. Tercinas são grupos de três notas substituindo duas da mesma espécie. Também podem ser agrupadas através de uma chave com o número de figuras que a compõem. As quealteras também podem ser quatrinas, quintinas e sextinas, etc. Os grupos alterados, onde se colocam menos figuras do que normalmente caberiam, são chamadas de hemíolas e também são indicadas por um número escrito acima ou abaixo do grupo de figuras que está alterado. As hemíolas também são chamadas de duínas, tercinas, quatrinas, etc. Ta-da-dee-da.
ti da re ti da da re ti da ti da re ti da da ti da ti da da da. Fa sol la si fa si la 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 re do si la sol fa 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 sol la si fa si la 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 re do la si do re fa sol la si re do si la la si fa la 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 si fa la fa sol la si re re do si la re re mi mi re do re. Ta te ti ta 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 ifi ta ta te ti ta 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 ifi ta so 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 mi si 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 do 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 si so fa so fa. Ta te ti ta ifi ta ifi ta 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 ifi ta ifi ta ifi ta ta te ti ta si do re mi do la do si sol si si re do la fa sol si do re mi ti fi ta ta ti ta ti fi ta ti fi ta ta ti ta ti fi ta ti fi ta ta ti ta ti ta te ti ta te ti ta ti ta ti ta ta te ti ta ta te ti ta te ti ta ta te ti ta ta ti ta te ti ta te ti ta te ti ta te ti ta ti fi ta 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 ti fi ta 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 ti fi ta ti fi ta ti fi ta ti fi ta fa ti fi ta ta fa ti ta fa ti ta fa ti ta fa ti fi ta ti ta ti ta te ti ta te ti ta te ti ta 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 ti fi ta ta ti ta ti fi ta ti fi ta ta ti ta ti fi ta ti fi ta ta ti ta ti ta te ti ta te ti ta ti ta ti ta ti fi ta ti fi ta ti fi ta ti ti ta na si do si la so fa mi mi si do re do si la fa mi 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 fa sol fa mi sol fa fa mi re re do si la mi do si la
Si, do, ré, mi, ré, do, si, lá, do, fá, mi, mi, sol, si, ré, do, si, lá, do, si, lá, do, si, lá, do, si, lá, si, sol, fá, lá, do, fá, lá, sol, si, ré, sol, fá, mi, fá, sol, ré, mi, fá, do, ré, mi, si, mi, ré, do, si, lá, fá, sol, lá, lá, si, do, ré, mi, mi, fá, sol, fá, fá, sol, mi, ré, do, fá, sol, lá, mi, fá, sol, ré, mi, fá, mi, sol, lá, si, do, si, lá, sol, fá, mi, si, do, ré, do, si, lá, fá, mi, mi fa sol fa mi sol fa fa mi re re do si la mi do si la do re mi si do la do re mi do si la. Ta ta te ti ta te ti ta te ti ta ti ta ti ta ti ta ti ta ti ta fa ti fi ta ta te ti ta ti ta ta te ti ta ti ta ta te ti ta ti ta ta te ti ta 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 ta. Fá, fá, mi, ré, do, mi, ré, fá, mi, ré, do, mi, ré, si, ré, do, sol, si, lá, sol, fá, mi, ré, do, ré, mi, fá, sol, fá, sol, mi, ré, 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 si, mi, ré, do, ré, do, si, ré, do, si, ré, si, ré, do, si, lá, mi, fá, ré, compasso composto é o compasso cuja unidade de tempo tem uma subdivisão ternária e cada subdivisão é chamada de movimento. Ao invés da música ser escrita em compassos simples com os tempos alterados em tercinas, elimina-se as indicações de que alteras e obtém-se os compassos compostos. A maneira de solfejar e tocar tercinas ou tempos compostos é exatamente igual, ou seja, devem ser articuladas em 3 em 3, ta, te, ti, ta, te, ti, etc. E todas do mesmo valor. Fórmula de compasso, compassos compostos. É indicada no início do primeiro compasso ou trecho por dois números sobrepostos. O número superior é representado pelos números 6, 9 ou 12 e indica a quantidade de movimentos em cada compasso. Indica a quantidade de movimentos. Para saber pela fórmula de compasso se o compasso composto é binário, ternário ou quaternário, basta dividir o número superior por 3. O número inferior indica a figura de movimento. Memorize. O número inferior indica a figura de movimento, a figura que valerá cada movimento.
é representado pelos números 2, 4, 8, conforme vimos anteriormente. A unidade de tempo é formada por três figuras de movimento. Portanto, para se obter a unidade de tempo, basta multiplicar o número inferior por 3. As unidades de tempo e de compasso, nos compassos compostos, são sempre formadas por figuras pontuadas. Nos ternários compostos, não há uma figura única que indique a unidade de compasso. São utilizadas figuras com ligadura, ao que se dá o nome de unidade de som.
ta te ti ta ta ti ta te ti ta. Do la sol la fa do do la re do si mi do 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 si la sol si la sol fa si re si la. Te ti ta ti ta ti ta ta te ti ta ti ta ti ta. Sol la si si re do si sol sol la si si do si fa. Ta te ti ta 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 te ti ta ta te ti ta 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 te ti ta. Sol fa sol la sol mi re mi fa. Ti ta fi ti ta te ti ta fi ti ta ti ta fi ti ta te ti ta. La la so fa fa mi he si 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 la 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 so fa fa so fa mi. Ta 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 te ti ta ta te ti ta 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 te ti ta ta te ti ta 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 te ti ta te ti ta te ti ta. Ta te ti ta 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 te ti ta ta te ti ta ta fa te fi ti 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 ta fa te ti ta fa te ti ta fa te ti ta fa te ti ta te fi ti ta te fi ti ta te fi ti ta te fi ti ta ta fa te fi ti fi ta fa te fi ti fi ta fa te fi ti fi ta ti ta ti ta ta ti ta te ti ta ta te ti ta ta te ti ta ta te ti ta te ti ta. Mi sol si mi sol la si mi sol la si la sol mi re do si fa re do si fa mi sol fa sol si la si mi sol la si mi sol la si re do si la re si sol la re si sol. Fa sol la si do, fa sol la si do, mi fa sol la si, si do si si sol la sol si, fa sol fa si do, re do si sol, la si la fa sol la sol mi
do si, lá, sol, fá, mi, sol, si, mi, sol, lá, si, mi, si, sol, mi, do si, fá, si, ré, mi, sol, si, mi, sol, lá, si, si, mi, fá, sol, sol, si, ré, mi, mi, sol, lá, si, do si, mi. Mi, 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 sol, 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 lá, mi, sol, sol, lá, si, do, lá, si, do, si, lá, mi, sol, lá, si, ré, do, ré, si, ré, fá, lá, lá, si, do, si, lá, mi. Parabéns! Você conseguiu concluir o 10º módulo.